Не обиди, будем здесь. Где? Где Зань? Я в офиго сторочил, блин, горва щетя, горва. Это горвачи щетя. А вон на горский хуэду, горский буюдея. Можешь вы вас тут? А? Можешь вы вас тут? Ну, и вахда вахда, дорог, ну, и вахда вахда. نوض بس عملت اي وحده وحده نوض روح اي وحده وحده غلمي اي غلمي راه ياكل من الصباح ماشي ياكل ود واحد هو اكله حتى عشاء هاي والله ما نعاود يا عمي والله ما نعاود Yeah.